дац, дарба муьлхха лелош ду, цхьа шишан чу хьадайтина дарба. Цунах чӀогӀа хӀинца гӀоле а яьлла, хьалха Дела шолгӀа и бахьана долуш. ЧӀогӀа гӀоле а яьлла, хӀунах сан дог хӀинца мичахь ду теша аьлла санна, оццул цецваьлла дика лелаш ву со. Нисса 5 метр волавелла гӀаш дӀавахча а. Машалла. Дагана чӀогӀа ницкъ хуьлуш, абдишка ца тоьшуш. Нисса дӀаваха ваьлча садаа дезаш, 5 метр дӀавахча а, 10 метр дӀавахча а. Иштта чӀогӀа догӀуна. Эца лазаро хьийзош вара со дагана лоьраш, дарба-м лелийнера, лелийнехь, делахь, шен цхьа дарба тӀе ца кхаьчча, дарба ца гӀуллакх цунах. ГӀоле хилла хӀинца цунах чӀогӀа дика дарба дан лелаш ву со Дала мукъалахь. Эца дарбана лелийнарг дохко вер вац шу. Цунах дарба а хир ду шуна массарна а. Лазарца мел волчунна Дала дарба дойла цунах, Дала маршалла дойла. Де дика дойла шу массеран. Тхайна хилла долу цхьа дарба дийца ялар со. Цхьаъ бен воцучу вешан ялийна зуда яра тхан. И доьзалхо хуьлуш яцара тхан нус. ТӀаккха леченеш еш, лоьраш тӀехула лелаш, цара бох-бохург деш, анализаш дӀалуш, УЗИш йохуьйтуш. И молханаш, мехий, капельницаш, массо а хӀума оцу лоьраша мел аьлларг лелош дара-кх тхо. ХӀинца гӀоле хуьлу, тӀаккха гӀоле хуьлу. ХӀинца доьзалхочух хьаьрчар ю. Второй попытка йийр ю, третий попытка йийр ю бохуш, цхьанна тӀе уьдуш, вукхунна тӀе уьдуш, оцу дарбана сатуьйсуш. Иштта тхо лелаш, 5 шо дӀаделира тхан. Аза тхан нус доьзалхочух ца хьаьрчира. ТӀаккха и лоьран дарбанаш, лечени еш а йолуш, тхоьга цхьана, хӀуй, Пакистане цхьана лоьран номер елира. Иштта бецан молханаш ду цара лелош. Оцу молханех чӀогӀа дарба а хуьлу шуна, гӀоли а хуьлу шуна. И молханаш мале цу лоьраца связи а довлий, хьовсийша аьлла. ТӀаккха тхо цаьрца связи а девлла, цу лоьраца, тхан йолу проблема дӀа а ийцина, тхо лоьраш тӀехула лелар шадерг дӀа а дийцина. Оха цаьргара заказ дина оцу лоьрера, оцу Пакистанера хьаким бохуш волу лоьрера, и молханаш ийцира. Молханаши порошоки цхьаьний елира цара тхуна. Уьш эца а эцна, и лечени йолийра-кх оха. И лоьран лечени, лоьраша лелошъерг саца а йина цкъа, хӀокху леченино хӀун до хьажа. Дела дуьхьа боху, боккха дуй бу. Оцу тхан несан чӀогӀа гӀоли а хилира. Юха и лечени дӀа а ялале, и молханаш дӀа а довлале, тхан нус доьзалхочух хьаьрчира. И молханаш, и лечени йолийнера оха, и лечени дӀа а ялале, и молханаш дӀа а довлале, и доьзалхочух хьаьрчира. Цо, тхан несо ша доьзалхочух хьаьрчина аьлча, цунах цецдевлла ца теша тхо, юха сиха дахана оха УЗИ яккхийти. УЗИ тӀехь уже 3 недели ду аьлла, УЗИно срок хӀоттийра цунна. Со хӀун ала гӀертара, хӀинца дукха нах бу вайн доьзалхо ца хуьлуш, дукха семьяш ю, и проблемаш йолуш. И проблема мел йолчуьнга, лоьран дарба мел ца хуьлучуьнга а боху шуна. И молханаш эца а эций, оцунах шайн дарба хуьлий хьовсийша, тхуна чӀогӀа дарба хилла шуна цунах. Результат 200% хилла шуна. Результат просто прям на глаз, на лицо хилла шуна. ЧӀогӀа тхан несан лулахочунний, цхьамма аьлла аьллий дац шуна, лично тхайн несан, тхан нус доьзалхочух хьаьрчина шуна оцу молханашех. Цу юкъе бутт хан ца яьлла шуна. Дела дуьхьа ма чӀогӀа дарба хуьлу хаьа шуна. И молханаш эца а эций цаьргара, и бала мел верг, и проблема мел верг волчара, и молханаш мелча чӀогӀа гӀоли хир яра-кх шуна, аш бохучун, аш сатуьйсучун тӀекхочур дара аьлла хетара-кх суна шу. Тхо санна, тхо тхаьш хаза-кха мича хьур ду ца хууш лелаш ду шуна тхо. Дала шайн дарбане тӀекхиадойла шу, Дала гӀоли маршо йойла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Со ваша фу деш ду шу, хӀума дийциг да, мишта чу гӀуллакхаш. Ахи, я хочу тебя обрадовать хорошими новостями, брат. Мы сдали анализ, этот пациент сдал анализ, и, короче, сравнительно, ди, анализ, который он до этого сдавал, через месяц лечения, показывал 1,5 миллиона клеток. Ну, 1,5 миллиона единиц вируса, короче, в миллилитре крови. Сейчас анализ сдали, показывает 590 тысяч клеток. То есть на 1 миллион почти, короче, снизилось. Вируса меньше стало на 1 миллион в 1 миллилитре. Вот это значительно. Вот. Сайн хилла цхьа дарба дуьйцур дара ас. ЧӀогӀа цомгуш яра со туберкулёз йолуш. Массо а дарба лелош дара, народный дукха хӀумаш лелийнера. И дича дика хир дуй, хӀара дича дика хир дуй бохуш. Делахь цхьа а кхин результат йоцуш. Больницехь долу молханаш лелош яра, Москвахь иллина дукха хан яьккхина. Цигахь кхин молханех кхин дарба а ца хилла. Молханаш болх беш дац аьлла. Цигара цӀа еана яра. ЦӀа еанчул тӀаьхьа гуттар а чӀогӀа вон хилла. Яам ца яалуш, вес вообще вахьаяьлла чӀогӀа. Яам гича а ца мегаш, йовхарш са ца даккхалуш, са луьйчуш, 2-3 метр дӀаяхалуш йоцуш. Меттахь йисина яра чӀогӀа. Олий, хир йолчух тера дац аьлла, дог диллина тхан цӀахь берш массо а Ӏаш. Юха цхьа Делан къинхетамца Пакистанера Хьаким Анджастан олуш, и цунна молханаш кхаьчча, и молханаш деана. Царах цхьа Делан къинхетамца гӀоле хила йолаелла, уьш мала йолаеллачхьана. Массара уьш мала йолаеллачхьана, юха йолаелла бохуш. Уьш малле хӀуъа дичи а хьалагӀатталуш яцара меттара. Уьш мала йолаеллачхьана, дагар вахьадала доладели сан, биъалгӀа бутт лаьтташ долу дагар. Йовхарш лагӀъели сан, яам, оццул яам кхоллуш яцара ас. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, яам яа йолаелла. Мелла а некъ а дӀабало, са а ца лоцуш. ЧӀогӀа дика. Яам, аппетит сан вообще яцара, хӀинца хӀуъу яа дог а догӀу, еза, еша а ю. Цхьа дуьххьара Дела, тӀаккха и молханаш бахьанехь, иза молханех чӀогӀа дарба а даьлла, хаза гӀоле хила хьайогӀуш ю со. ЧӀогӀа дика молха ду-кх иза. Цомгуш дуккха хӀума бай, сайна цунах дарба хилли дела, Дала мукъ лахь. Шуна а хир ду аьлла хета-кх суна и оьшучунна. Дала маршалла дойла хезна дела могуш мел воцчунна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сан цӀе Хьусайн ю. Со йоккхачу АтагӀара а ву. ХӀокху хӀуманна и предыстория ерриг юьйцу йиш яц, но цхьа хӀума ала лууш вара со, оцу молхах лаьцна, хӀара бу-кх аса, муха элира гӀазкхийн маттахь аьлча, коротко аьлча, хӀара букъ лозуш сан дуккха хан яра. Дуккха хан яра, и, бакъдерг дийцича, цкъа и букъ лазабаьллачу хенахь, дукха чӀогӀа лозуш бацара. Но с каждым годом, массо а хенахь и чӀагӀлуш, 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 может быть, из-за того, что я упустил своё время, хотя и ала йиш яц, но дукха чӀогӀа лозуш бара букъ. Букъана дан сатоха йиш йоцуш, оцу положение баьлла а бара, бакъдерг дийцича, дуй. Иштта и положение яра, тӀаккха цул тӀаьхьа массо а тайпа хӀума лелийнера, но причина, цхьа а причина гуш яцара, оцундела иштта хьадогӀуш, хӀинца дукха хан йоцуш, и молха а эцнера ас, и молха а эцна, бакъдерг дийцича, и молха сайга ма-аллара соблюдать деш. Иштта мала со дӀаволавеллера, со мала дӀаволавеллачул тӀаьхьа, бакъдерг дийцича, где-то, хӀунда аьлча любой ахь лечение еш хенахь, эффект хьожу-кх, хьайн дегӀе ма ду, делахь ас молуш ду яра, хӀара пайденна да дуй теша суна олий дуй. Оцундела где-то цхьана кӀирнах суна и, муха эр ду, ас ладоьгӀча а суна кхин хӀара ду аьлла, влияние ду аьлла ца хетара суна в течение недели. Но бакъдерг дийцича, тӀаккха ас ладугӀу дела, жим-жима суна сайна аьтто хуьлуш дуй санна хууш дара суна, тӀаккха бакъдерг дийцича, юха кхидӀа а иштта жим-жима, жим-жима, и где-то через неделю я почувствовал, именно сайн лозуш йолу меттигехь, я почувствовал, что там процесс елахь дуй аьлла. И жим-жима юха дӀайолуш, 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 бакъдерг дийцича, хӀинца и молха хьасто аьлла а доцуш, суна цо дина долу дарба, где-то сан лозуш болу букъ процентов где-то 50 сецира минимум. ХӀунда аьлча травма сразу ас мала ма мелла сецира бохуш дерг иза нийса хир дац, хӀунда аьлча где-то процентов 50 сан боль, то есть Из невыносимой боли, сан боль уже так выносимый яра, хӀунда аьлча со цкъа нормально со дӀавуьжу бохуш долу хӀума, и чӀогӀа вон дара сан. Иштта деша, бакъдерг дийцича, кхин сайн результат, иза со йо хиллачунна результатана реза волуш Ӏаш вара со, ну, бакъдерг дийцича. Кхин и дӀа ца яьлча а суна кӀа дац ца хетара, хӀунда аьлча основной боль сан дӀа а яьллера, кхин суна хьалхалера и хаалуш хилар доцург, кхин цо суна чӀогӀа еш проблема яцара. Амма